Nyob zoo, nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg tsoom nam tsoom txiv nyob tom vaj tom tsev. Hnub no yuav tuaj mus ntsib tus Pov Hwm Yej. Yuav tuaj mus ntsib Pov Hwm Yej sib tham ntaus tswv yim seb yog ua li cas es Pov Hwm Yej yuav has tas nws yog ib tug Hmoob kws txawj ntse tag nrho Hmoob nyob rua lub teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis ntawd, es yog nws yog tug kws saib Hmoob tag nrho txhua tsav txhua yam, es nws yog tug kws tuaj mus tu Tooj Loob rooj plaub, hab nim no nws yog tug kws yuav saib Hmoob hab yog tug kws hlub Hmoob tshaj plaws rua yaav neej nuav mus rua yaav tom ntej. No mas yuav tuaj mus nrug nws tham hab yuav tuaj mus kawm seb yog txuj kev kws yug yuav mus ua Hmoob tug nai hab nim no yuav saib Hmoob rua yaav tom ntej yog li caag es yuav mus kawm na, seb nws yuav qha li caag rua peb cov kws peb tsi paub nuav na. Tsi taag li ntawd xwb mas nws yog tug kws suav dlawg yuav tsum ua dlaab tsi los ua zoo, ua yaam twg los yuav tsum ua zoo ua ncaaj ua nceeg. Nim no yog tas suav dlawg ua tsi zoo no ces nws yuav moog has nws cov tub teg tub taw kws nyob plaub ceg kaum ntuj tuaj qha rua suav dlawg, kom suav dlawg ua dlaab tsi los suav dlawg ua zoo. Tsi txhob nim no dlaag dlaag. No mas qhov nuav mas peb ua neej nyob laug li nuav los tsi paub has tas muaj ib co tuab neeg nyob plaub ceg kaum ntuj zoo li caag hab ces yuav tuaj mus nug nws seb cov tuab neeg kws nyob plaub ceg kaum ntuj ntawd yog cov tuab neeg zoo li caag. Es yuav tuaj mus saib, yuav tuaj mus ntsib nws hab yuav tuaj mus nug nws seb yog ib co tuab neeg zoo li caag, ib tsaav tuab neeg zoo li caag, es yuav tuaj mus kawm hab yuav tuaj mus saib seb zoo li caag no na. Ho yog tas nws qha tsi tau no ces nws txhob dlaag dlaag. Yug yog ib tug tuab neeg ces luag tas yug ua yaam twg ces yug has lug dlaab tsi los yug dlaag los yug, luag tas dlaag ces dlaag faus lw hab no na. Yug tub yog txiv neej yawg es yug has lug es yug dlaag tsi faus lw, yug dlaag tsi muaj qab hau los yug tseem mus dlaag rua nplaj teb suav dlawg noog, ua no es yug tsi yog tug tuab neeg laug los caag es yug mus has lug li ntawd lawm. Yug dlaag mas yug dlaag kom txaus ntseeg hab. Ho yug paab tuab neeg kws nyob plaub ceg kaum ntuj ntawd yog li caag, zoo li caag, es yuav tuaj saib koj cov kwv tij kws nyob plaub ceg kaum ntuj ntawd seb zoo li caag, es yuav moog ntaus muag voj los yog ntaus tig taw voj los yog ua li caag, yuav tuaj moog ntsib tug Pov Hwm Yej. Lub npe Pov Hwm Yej no ces yog luag txheev luag ua neeb ua yaig los yog luag fiv yeem tej ntawd es luag txham le has txug lub pov hwm yeej pov hwm kub, pov hwm nyiaj pov hwm kub no xwb es nyiam muaj ib tug tuab neeg ua pov hwm yeej no na. Has lug mas tsis txhob mus dlaag dlaag li ntawd na. Es txawm yog has tas ib tug tuab neeg me nyuam yaus xwb los mus hu ua tej lub nam npe pov hwm yeej li no es yog cov nam tuab neeg dlaag xwb ua hov mog. Mas peb ua neej nyob yus yog ib tug neej yawg, peb has dlaab tsi los peb yuav tsum tau has qhov ncaaj, peb yuav tsum tau has qhov tag tag. Es tsis txhob mus has tas kuv mas nyiam muaj ib paab tub tig tub taw nyob plaub ceg kaum ntuj, mas cov nyuag tuab neeg ua YouTube no yog tas ua tsis ncaaj tsis nceeg ces kuv xaaj kom kuv cov tub tig tub taw nyob plaub ceg kaum ntuj ntawd tuaj txug ces tuaj ntsib leej twg los yuav tuaj ntsug tug ntawd thaam, ntsib tug kws nim no ua YouTube qhov twg los yuav ntsug thaam. Yog has tas has tsis hum es muaj ib tug qaug ntsum tsug rua hov lawm, es yog has tas luag tuaj txug hub no los yug yuav has tas nwg has lug phem rua kuv es nim no nwg txham qaug le hov ne. Tej lug no lug dlaag xwb. Yog tas heev npaum le ntawd ces kuj rov qaab moog has lug rua kom tej nom tej tswv nyob rua ntuj qub qaab hov ntawd kom suav dlawg noog koj has es peb rov qaab moog nim no nyob rua tod es has le tsis muaj kev nyuaj sab, mus nrhav noj nrhav haus tod. Ua cas es suav dlawg naj nub ua npau suav quas toog los tseem yog ntsib tau cov nam tuab neeg dlaag le hov xwb, es dlaag tsis muaj qaab hau lawm. Mas ncu ntsoov has tas peb ua neej nyob, yug yog txiv neej yawg ces yug has yaam twg los yug has qhov kws suav dlawg siv tau. Luag tas ua yaam twg los yuav ua yaam kws suav dlawg has lug dlaab tsi los has kom txaus ntseeg. Has lug yaam twg los yug has qhov qos kho, yug has dlaab tsi los yug has qhov kws tas yug moog has rua tug hlub los luag ntseeg, has rua tug yau los luag ntseeg. Ua li ntawd os, yug yuav has tas yug nim yog pov hwm yej ces yug has li ntawd ces yuav moog pov hwj pov yoom rua txhua leej txhua tug no. Ua tsis tau li ntawd. Mas has rua koj has tas yug has lug dlaab tsi los yug yuav tsum has rua qhov kws zoo, kom suav dlawg yuav tau, suav dlawg siv tau hab. Luag tas dlaag los dlaag kom txaus ntseeg. Es yug tsis txhob mus dlaag tej yaam nam kws tsis txaus ntseeg le nuav rua teb rua chaw le ntawd. Ces tug hlub tug yau luag tas nyob dleb ces tau teg, nyob ze ces luag taw ncauj has tas yog tug nam ntawd na no na. Peb ua neej nyob ua yaam twg los yug yuav has qhov twg los yug has kom ncaaj. Es yug txhaj yog ib tug txiv neej yawg, yug yuav moog nim no ua luag tug nai. Es yug has lug ua li no yug ua caag ua tau luag tug nai lawm? Ua luag tug nai es luag qos plaub ntug, yug tub tsis paub mus nug hauv paug hauv ntsis has tas yog le caag, es yug txawm siv mus has tas o yug tub mus has plaub taag lawm. Ua li no, yug tub tsis paub has tas hauv paug txug twg hauv ntsis txug huv twg lawm, los yug txawm siv mus has tas yug mas nim yog tug nim no tuab neeg tu plaub tu ntug, yug tub mus has plaub has ntug taag lawm. Ua li no, tej lug no mas has tsis txaus ntseeg na. Yug dlaag tes yug txawm dlaag tej yaam kws muaj qab hau ntsis hab. Yug txawm mus dlaag ua le kws dlaag miv nyuas yau le no. Yug yog nam tuab neeg laug na, luag has tas nim no koj yog ib tug tuab neeg kws nim no koj yuav moog ntsug luag yuav cai, yuav moog ntsug luag has plaub has ntug, yuav moog ntsug luag txav plaub txav ntug, has lug le ko es yuav caag mus txav plaub txav ntug, yuav mus txav has le caag? Yug yog ib tug tuab neeg kws nim no yug yuav mus txav plaub txav ntug mas yug yuav tsum has tas nim no, ua mej cov nuav mas zoo le no, nyob rua teb chaws Amelikas nuav mas luas tsi siv tej cai nuav. Mej tuaj txug tsua teb chaws nuav, mej tsuas moog ua tej cai nuav no ces yug yuav has li cas? Yug txav tsi tau tej plaub nuav rua luas, yug tub tsi muaj lub tsev coj lug rua luas tuaj tu plaub tu ntug ua li hov. Yug has tas yug yog ib tug nai tuaj tu plaub tu ntug no, leej twg yuav ntseeg koj hab mas? Peb ua neej nyob, yug has dlaab tsi rua sau nim no, sau huab sau cua nuav, yug yuav tsum has qhov ncaj, yug yuav tsum has qhov zoo. Es yug moog has cov nam lug dlaag li no xwb, yug kuj yog tuab neeg laug hab ne. Yug has lug li kws yug yog me nyuam yaus ua li hov, tus hlub los has tas, o, nam ntseeg nam tuab neeg dlaag, tus nam zoo li hov kuv nam dlaag dlaag os no rua yug xwb. Mas yug dlaag los yug dlaag rua qhov kws yug txhob moog dlaag rua teb rua chaw li nuav. Yug tsi yog luas tug nai, yug tsi txhob moog has tas yug yuav yog luas tug nai es has lug li kws suav dlawg has no ces yug has ib lus xwb ces suav dlawg pluj taag li lawm. No es yug moog dlaag li no, luas yuav ntseeg koj lawm, luas yuav ntshai koj lawm. Koj dlaag li no ces luas tsi ntshai yug li, ces luas yuav nug tas yog li ntawd, koj no has plaub thaum twg lawm, has plaub taag thaum twg, koj cov plaub koj tub has taag rua thaum twg, lub xuab moos twg, tsi taag li ntawd xwb, koj cov has tsi taag ces koj cov dlaab kws nim no koj cov tuab neeg kws nyob rua plaub ceg kaum ntuj ntawd li maam tuaj txav txim li maam tuaj ntsug ha. No yug nim no lub tam neej 21 no nwg tsi zoo li kws yaav neej taag lug lawm os. Tam sim no luas ua dlaab tsi los luas yuav ua kom muaj laav muaj thaam, luas yuav ua dlaab tsi los luas thaij dluab tuab si, luas ua kom muaj laav muaj thaam muaj dluab tuab si, es luas txham ntseeg. Es yug moog has has tas o, yug nim muaj ib paab tuab neeg mas ib co, 100 tug nyob rua qaab teb, 100 tug nyob qaum teb, 100 tug nyob ntug teb no ces leej twg yuav muaj ib co tuab neeg nyob li hov na? Yog tas muaj cov tuab neeg nyob li hov no los peb xaav paub hab xaav pum, ho thaij dluab hab nim no qha rua peb es peb ntsug koj saib hab es peb ham li txhawb koj hab es peb ham tuaj koj tog hab es kom koj nim no txham li has dlaab tsi los ham li muaj tshuaj ua li hov, hab has dlaab tsi los luas ham ntshai ua li hov. Uas yog has tas dlaag li kws koj no ces tsi txhob moog dlaag dlaag ntxiv lawm. Kuv saib koj yim dlaag ntau ces ntshe suav dlawg yim tshev koj ntxiv lawm xwb. Tsi txhob moog dlaag dlaag lawm, dlaag los ntshe yuav moog tsi txug hov twg hab ces yug has yaam twg los yug yuav tau has qhov zoo hab has qhov ncaaj, es tsi txhob moog dlaag dlaag li hov lawm na. Yug yog ib tug tuab neeg laug, yug tub naav ib ce khaub dluag nom na, es yug tsi has phim yug cev khaub dluag hov hab yug nim ntsis plaub hau ci quas nplaag cuag ib tug nom na, es yug moog has lug dlaag ua li kws me nyuam yaus li hov xwb. Mas has rua koj has tas yug dlaag los yug dlaag kom muaj qaab hau, yug dlaag kom txaus ntseeg. Yug tub tsi paub luas hauv paug quas ntsis, yug tub tsi paub has tas yug moog nug luas ob tog seb yog tim le caag, es yug li mam txav plaub. Li ntawd yug cia li mas tas o, Kuv mas nyiam yog ib tug pov hwm yej mas yog Hmoob tus nai. Kuv has rua mej, mej cia li tsum. Nim no yog has tas tsi tsum no ces kuv has kuv cov tuab neeg kws nyob plaub ceg kaum ntuj, lug ntsug mej has lug ntsug mej tsav txim ces thaum ntawd txhob tu sab no es yog li cas no. Cov no mas peb cov kws tsi paub qab hau no ces peb tsi paub has tas yog dlaab tsi os. Ces has li no rua koj, nim no lug ntsib koj li no, xaav paub has tas koj cov tub teg tub taw kws nyob plaub ceg kaum ntuj zoo li caag no los ho thaij dluab tej hov ntawd has tas kuv paab tuab neeg kws nyob plaub ceg kaum ntuj es yuav tuaj paab kuv, yuav tuaj txhawb kuv mas yog cov tuab neeg zoo li no lawm. Rua peb es peb ntsug koj zoo sab hab. Es lug tes has li no rua peb tsoom YouTube suav dlawg li no xwb, peb li mam sib ntsib dlua noj qab nyob zoo os.